Halo semuanya, ketemu lagi dengan Mam Retno. Kali ini aku akan menunjukkan alat peredam suara untuk alat musik biola. Nama alatnya yaitu mute, seperti ini. Biasanya kalau kita latihan mungkin di rumah atau di tempat umum atau di sesuatu yang supaya tidak terdengar keras suaranya, kita membutuhkan alat ini. Seperti ini. Ini aku beli, ini aku dikasih sama guruku. Aku kurang tahu berapa harganya. Ini karena aku dikasih. Terima kasih, Pak Guru. Cara pasangnya adalah di bagian sini. Ini kan ada senar-senarnya di bagian bridge. Ini kan ada lubang-lubangnya seperti ini nanti pas di sini seperti ini. Di tengahnya juga ada lubangnya, jadi pas untuk masukkan bridge. Ditekan sampai masuk. Ini nekannya kira-kira caranya dengan dibunyikan. Oh ya, kita praktek dulu yang sebelum pakai mute suaranya seberapa ya. Ini suaranya seperti ini. Lalu kita pakaiin ini. Kita coba lagi. Suaranya menjadi kecil. Kalau masih terdengar agak keras, kita tekan lagi mute-nya. Ini suaranya udah kecil sekali ya, tidak sampai terdengar di luar rumah. Oke, demikian tutorial menggunakan mute atau peredam suara pada biola. Terima kasih yang sudah menyaksikan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.